Terminal Tegal cuy, Terminal Tegal. Aku Anjuk Tegal, Anjuk Tegal. Wis Anjuk Tegal. Oh. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Mager. Oke, kondisi masih lumayan gelap dan kita sudah di selamat datang Kota Bahari. Kita lanjut perjalanan karena kita harus jalan sampai ke rumah juga. Masih lumayan jauh ke rumah. Masih sekitar ada pom bensin. Lupa gua. Ntar gua isi bensin lagi. Ini berarti isi bensin yang ketiga kali ya. Full tank cepet 200 ditambah sama ini. Buset. Wah, kayaknya gua nanti aja deh ngisinya. Parah. Antri. Karena antri parah, jadi gua murungin buat isi dulu. Tegal coy, Tegal. Ngapak cuk. Nah. Waduh, dia mau pergi K5 aja, gua udah ketinggalan jauh cuy. Harus buru-buru nyari pom bensin nih gua. Karena ini udah ngeras banget. Oh. Jalurnya masih belum rata ya. Masih banyak lubang dan bergelombang. Jadi buat teman-teman kalau balik hati-hati pokoknya. Tuh, kontainernya di sini kenceng-kenceng banget, cuy. Padahal ada muatannya gue rasa, tapi kenceng-kenceng banget. Tuh. Maunya apa sih mobilnya? Oke. Balik kampung aku balik kampung, iya, boleh kampung, boleh. Oke. Kita isi bensin dulu nih.
Full mas, pertalite. Full ya? Ya. Aduh ya Allah. Itu mas dari Oke. Terminal Tegal cuy, Terminal Tegal. Aku Anjuk Tegal, Anjuk Tegal. Wis Anjuk Tegal. Oh. Jadi 3 kali isi full tank 9 liter 9 liter 9 liter 18. Oke. Mantul dah. Besok-besok jangan pakai karbu gede kalau balik ke kampung. Amsong. Aduh. Anjir. Wah, nggak ada lawan sih dia. ZX-nya ngeri. No, Rita. Aduh. Udah daerah kita mah bebas akam sih cuy. Ya kan, anak kampung sini. Oh. Kita ambil kanan aja biar lebih enakan. Kita naik gunung. Kita ajak anak Jakarta naik gunung. Senang sekali kalau sudah sampai kampung halaman. Oke, gua ajak ke jalur satu apa jalur kecil ya? Ke jalan satu aja deh. Kita ajakin ke jalan satu ya. Kalau jalan dua nggak enak, jalurnya kecil. Kita tarikin ke jalan satu agar jalannya lebih lebar dan lebih asik buat ngegas. Logo rackingnya sampai kelupas dia. Nanti kita beresin kalau sudah sampai di rumah. Kita ke kanan, oke.
Ini masih daerah Tegal dan ini arah Selawi. Ini sekitar jam 5:30 mungkin. Oh ya, kangen kota Tegal. Pulanglah nak. Jangan merantau terus. Tengok orang di rumah. Walaupun sehari bakal jadi obat segalanya, obat segala urusan dan masalah. Oh Selawi, aku rindu. Anjing. Oh, banting kanannya kayak jalan sendiri. Zing. Sampai di Selawi, truk biasa buat ngebut ini. Anjay. Dilibas langsung sama Garaga. Tunggu poci coy. Dan ini udah di kota Selawinya, dan kita akan naik gunung agar sampai ke tempat tinggal kita. Aduh, udah mulai sejuk sedap. Sampai rumah, kita harus naik gunung dulu. Kita harus belah gunung dulu, baru kita sampai rumah. Jadi pemandangannya bakal indah banget. Jadi buat teman-teman yang kangen rumah, silahkan tonton video ini sampai habis.
karena kalian gak bakal dapetin di kota-kota besar. Jadi kemungkinan sekitar 20 menitan lagi, karena ini jalan santai ya. Kalau misal gaspol paling 10-15 menitan lah. Gimana ya, setengah jam mungkin kalau santai gini. Aduh, Akbar. Jadi kita bakal ke sana. Oh enggak, ke sana. Ya ke sana. Jadi kok hemat baterai dulu dah. Masih jauh soalnya.